Bonzour. Bonzour. Ou pe reprezant zis de koursie set semenn-si. Dan lapremier kours, Lit ti fer enn de kours ankourazan a sa dernie sorti. La, dan enn benchmark 0,26, trwaziem lign, ena zis sis seval dan sa de kours la. Eski ou ti kapav donn nou lasans de Lit? Eski li bien travay a Li ti bien galpe, li ti inpe green so premie kou li ti galpe, lalign drwat, li ti pe al agos, adrwat, li ti pe get inpe partou. Bon, li improve depi sa. Mo espere li behave inpe mie dan le kours la. Me Bold Phoenix res le favori, parski pou mwa, Bold Phoenix ti pou gagn le kours la si so kravas rake ti pa tonbe. Li ti inpe unlucky dan le kours la. Me li inn progrese, mo krwar li pou ena enn zoli sans dan sa kours la. Bold Phoenix res le seval a bat. Dan lasinkiem kours, lexelan Marauding, kouma nou dir, la avek trwaziem koulwar, me li mont de kategori, li pe vinn dan 56. Wi, Marauding inn gard so form, ki bien ankourazan. Baze lor dernie performans, mo krwar li enn seval a bat, mem si Edita Otrel osi enn tre bon seval. Parski nou aksepte Marauding ti ase inpresionan ladernie fwa. Mo espere li pa aret lor la. Me mo krwar li res le favori lozik. Gopal, avan de termine, enn ti mo lor Justinian e Black Cat Back ki fer so retour a Port-Louis. Wi, Black Cat Back inn retourne, ti gagn problem tandon. Erezman, li pa ti grav. La, li koumans canter, nou pe trot li lor koltar pou ed so tandon. Nou pran tou nou letan ar li. Nou pran li zour pou zour. Parski lane dernie, ti gagn problem sispanser. Sa ane la, tandon, nou bizin, enn seval ase frazil. Nou pran nou letan. Kanta Metou Konka e Purple King, zot pe fer zot preparasion? Wi, bann la korek. Zot improve depi zot dernie kours. Bon, mo krwar zot plito fit pou maiden, pou gard pou deziem plas. Parski nou kone osi White River pou lafason ki White River gagn ek 61 kilo, li preske inbatab. Me esperon ki Perplexing e Metou Konka gard enn bonn kours. Gopal, eski ena enn ti koursie ki inn inpresionn ou mardi matin, mem ozordi, a lantrennman? Kouma Marauding, mo pa ti la mardi, me yer, mo get galo Marauding, plezant galo, e li gard so form. Mo krwar li, mo desi si li perdi le kours la, anou dir. Mersi Gopal, e pourkwa pa 2 sur 2 demin. Mo espere. Mersi, bonn sans a ou. Mersi.